Qulingiluanik ukioqarluni kinguaassiuutitigut atornerluneqarpoq. Taassuma uanni atornerluisup uummataata tillernera. Taanna uanni ersiginerpaanikuuara allaat sinnattupiluutigisarlugu. Atornerluneqaqqaaramili taarni pissusaanik immikkut ilisimasalimmik ikiorserneqarusukkaluarpoq. Taanna pimmat ikiorneqarnikuunngisaannavippunga massakkut ukiut 17-it qaammatillu 10. Suli psykologimik utaqqivunga. Inuugujoq, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siunissamut sunik pilersaarusiortoqassava, suliniutissallu suut aallarterneqassappat? Tassa ilaatigut 24 Greenlandimi ullut aappassaanik ataatsimeersuarfiusumi sammineqartut ilaat. Ataatsimeersuarnermi inuit 400 missaanniittut Katuami peqataapput. Suleqaterpullu Kassaaluk Kristiansen aamma Qanorooq sinnerlugu malinnaavoq. Kassaaluk, maannakkut Katuami susoqarpummi taava? Aluu Siiva isiginnaartullu. Maannakkorpiaq Katuap paarlersuani Future Greenland 2015 naggaserlugu ilassinneqatigiittoqarpoq. Tununni takuneqarsinnaapput peqataasimasut ilaat, tassa nuannisarpaseqalutik aammalu naapissimanertik pillugu imminnut ilikkarsimarpaseqalutik unnussiuaartut. Atagulu ingerlaqqinnginnitsinni ilanngutassiaq ullumi isumasioqatigiinnerup ulluisa aappassaani ilanngutassiami takusaqaqqaalaariarta. Visit Greenland og sige, hvordan kan vi gøre det her sammen? Hvad er det for nogle ord, vi gerne vil fortælle? Future Greenland 2015 naggaserlugu suliniutillit saqqummiipput. Planlægning, det kræver, hvis de sidder fast i Kangerlussuaq. Aajuku Arctic Winter Games 2016-imut pilersaarutiminnik saqqummiileruttortut. Det tager oceaner af tid at få folk med. Nunatta siunissami angisuunik suliniuteqarsinnaaneranut takussutissaalluarpoq. Fordi det er et konkret eksempel. Takussutissaavoq tigussaanerusoq, tassami annertuunik pilersaaruteqartarpugut. Maannali pilersaarut tigussaasoq saqqummiupparput, tassa nunatta suliniutaani annerpaaq aappaagu pilersitassarput. Nunatta avataaniit isiginiarneqarnerulernissaa Arctic Winter Gameseqarnikkut anguneqarsinnaavoq. Vi kan mere end klimaforandring, vi kan mere end mineraler. Vi har en Silap pissusaata allanngoriartornera aamma aatsitassat kisiisa piginngilagut. Kalaallit qiimasuuvugut, eqqumiitsuliortoqarluta, kultureqarluta, timersortartoqarlutalu avammut takutitassatsinnik. Isumasioqatigiinnerup aallartinnginnerani Arctic Winter Gamesip qanoq siammarneqapallassinnaanera takuteqqaarneqarpoq. Isumasioqatigiinnerlu aallartinneqarmat saqqummiisoq isumalluarpoq. Og på vores workshop, så får vi meget input fra dem, som også kommer med deres. Isumasioqatigiissitsinitsinni isumassarsiat nutaat pivagut, suliassarmi tamatta pigissavarput. Suliniutimmi piviusunngortinnissaanut suleqataasussanik suli pisariaqartitsipput. Future Greenlandilu Arctic Winter Gamesimut iluaqutaalluarsimavoq. Vi har fået utrolig meget opmærksomhed og folk, der gerne vil snakke. Tupinnaannartumik soqutigineqarluarpugut, naapitattalu oqaloqatigiumalluarpaatigut, ima iliornissarsi eqqarsaatigivisiuk, nunanut allanut angalaninni oqaluttuarissavassi. Tamannalu piumaqaarput, tassami Arctic Winter Gamesip nunatsinniinnissaa siammarterusoqaarput. Ja, maanilu nikorfaqatigaara Bent Sørensen, GE-mi siunnersorti. Bent Sørensen, tassa sisamassaat isumasioqatigiittoqarpoq. Isumasioqatigiinnermi sutigut maanna allaassuteqarpa? Tassa uani allaassutigivaat ima ukiut siuliini aaqqissortakkatinni naleqqiullugu massakkut tigussaanerusunik apeqqutinik saqqummertoqarpoq akissuteqartoqarlunilu. Tassa saqqummiisut assigiinngitsut ersarissorujummik oqariartuuteqarput nunatta aningaasarsiornikkut siuariartornissaa qanoq ingerlanneqarsinnaanersoq. Politikerit peqataasut aamma ersarissunik aamma oqariartuuteqarput akissuteqartillugu. Tamanut angusaqarfiulluarnissaa qanoq qulakkeerniarsimavisiuk? Tassa qulakkeerniarsimavarput siuliini aaqqissuussisarnitsinninngaanniit aamma qiviartarpugut taavalu oqariartuutigineqartut qanoq pitsaanerusumik peqataatitsisinnaanerluta. Soorlu aamma massakkut aamma oqariartuutigineqartut suut aamma pitsanngorsarsinnaavugut tullissaani aaqqissuusseqqinnissatsinnik aamma taamatut atorsinnaasatsinnik. Maannakkut tigussaasuni arlaannik sunik pitsanngoriaateqartoqarsinnaanerani oqaatigisaarsinnaavat? Tassa oqaatigisinnaasama assersuutigisinnaavara soorlu aningaasaateqarfiit Qallunaat Nunaanni ima oqariartuutaat sunaana perusukkaat tassalu ima tatiginartunik taavalu sivisuumik isumaqatigiiffiusinnaasunik aningaasaliinissamut sinaakkutaasinnaasut taakku kissaatigivaat. Taavalu aamma ersarilluinnaqqissaartumik oqariartuutigivaat aamma taakku suut aningaasaliiffigineqarsinnaasut, suullu aningaasaliiffigineqarsinnaanngitsut. Tassa maannakkut isumasioqatigiinneq naammassingajaliivippoq, naggataarput. Alloriarnerup tullia sunaava? Tassa alloriarnerup tullia tassa imaat takorluukkap taassuma Kalaallit Nunaat qanoq siunissami isikkoqartinneqarnissaa soorlu aamma inuussutissarsiornikkut aningaasarsiorfissatullu. Taavalu Kalaallit Nunaat ineriartorfissaatullu. Takorluugaq taanna oqallisigineqarnissaa sulisitsisuninngaanniit taanna ingerlanniarlugu oqariartuutigineqarpoq. Ja, qujanaq. Eqqagassalerinermut suliassaqarfiit kommuninit akisussaaffigineqaraluartut Namminersorlutik Oqartussat suliassamut ikiuinialerput. Anartarfileriviit amigaataasut, eqqaajussuit imaanut avatangiisimut mingutsitsisut, ikuallaaviit amerlavallaat atorsinnaanngitsut, ammaannartumik ikuallaanermi akuutissanik toqqaannartunik aniatitsineq, eqqagassalerinermut suliassaqarfimmut unammilligassat amerlasoorpassuupput ilungersunartuullutillu. Avatangiisinut naalakkersuisoq Mala Høy Kukko tusagassiortunik katersortitsinermini oqarpoq. Taamaattumik eqqagassalerinermut suliassaqarfimmi sanaartugassanut pilersaarut maanna pisariaqarluinnarpoq. Taamaalilluta Kalaallit Nunaat minguinnerusoq avatangiisitsinnut peqqissutsinullu iluaqutaasumik pilersissinnaallugu naalakkersuisoq kommunit susassaqarfiinut ikiuiniarluni Mala Høy Kukko oqarpoq. Qulingiluanik ukioqarluni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarpoq. Toqoriarneqarlunilu. Massakkut KNI Arenas 26-nik ukioqarpoq. Pisorlu misigissutsikkut ikilisimaqisoq pillugu tarnip pissaanik immikkut ilisimasalimmik ikiorneqarnissi ukiut arlallit noqqaassutigisarsimagaluarpaa, sulili katsorsarneqanngilaq. Toqutaariaraluarpunga atornerlugaallungalu. Una ersinarnerpaaq eqqaamasanni tassa taassuma uanni atornerluisup uummataata tillernera. Taanna uanni ersiginerpaanikuuara allaat sinnattupiluutigisarlugu isikkualu. Taanna qaangeruminaatsinnikuuqaara. Taamani KNI Arenas qulingiluanik ukioqarpoq Aasiannilu najugaqarluni. Pisorlu inuuneranut annertuumik sunniuteqapiluppoq. Sunniuteqartorujussuusarpoq una annerpaavoq nakkarneq. Nakkaqqarujussuarneq. Taavalu allanngorneq inuttut. Taakku sunniutaanerpaasarput. Piffissat ilaanni pisimasunut ilungersunartunut utersaartuusisarpoq. Meeraanittut aasiit imminut mattuteqqasarpunga. Kisimiikkusullunga. Qaangerusullunga taanna pisimasoq. Soorlu eqqarsartarama siunissaqarnanga imaluunniit ilumut nukissaqarpunga ingerlariaqqinnissannut. Tamakku eqqarsaatigut uanniittarnikuugamik. KNI-p anaanaata panini sapinngisani tamaat ikiorniartarpaa, kisiannili ikiuisinnaanera killeqartarpoq. Soorunalimi meeraraara akisussaaffigaara kisianni eqqaamaneqassooq psykologinngilaq. Kisianni nukippassuit atorpakka. KNI-p tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmik oqaloqateqarnissani pisariaqartilluinnaraluarpaa. Taanna pimmat ikiorneqarnikuunngisaannavippunga massakkut ukiut 17-it qaammatillu 10. Suli psykologimik utaqqivunga. Aasianni aamma Nuummi najugaqartarnermini kommunigisaminut ikioqqulluni saaffiginnittarsimagaluarpoq. Saaffiginnikkaangama neriorsuisarpoq tutsaqarniarlutik. Kisianni tutsaqarneq ajorput, tusagaqaqqinneq ajorput. Ikiorneqannginnerullu sunniutai anaanaata qanimut takusarpai. Qanigisannut ilaanni kamassaqartoortarpunga uffa taakku pisuunngikkaluartut. 10 kilo katassinnaasarpaa nerisaraluarpoq meriarnerit mattunneq. Kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut katsorsarniarlugit angalaqatigiittartunit aasaru katsorsarneqarnissani neriuutigaa. Taakkununnga saaffiginnikkama aprilip 14-ianni saaffigitippunga ikiorserneqarumaarlunga aasamut. Tassa taanna utaqqiinnarpara akissutissaq qanoq issanersoq. Kinguaassiuutitigut atornerlugaasimagaanni eqqartuussivimmi ilisimannittutut nassuiaateqarniarneq sakkortusinnaasarpoq. Suliarmi naammassineqaraangat pineqartut ikiorserneqarasuarnissamut pisariaqartitsisaraluartut ikioqqusut tamarmik ikiorneqarsinnaassanngillat. Kanngutsaatsuliortoq eqqartuussivimmiippoq. Kanngutsaatsuliorfigineqarsimasorlu pisoq pillugu nassuiaateqarluni oqaluttuarpoq. Tamannalu sakkortuvoq. Eqqugaasimasoq uani sakkortuumik soorunami tigusarpaa eqqartuussiliarnissaq, unnerluusaq, pinerluttoq, naapinnissaa annilaangasiutigisarpaa assut amerlanerit. Unnerluutigineqartorlu eqqartuussivimmit nalinginnaasumik anisinneqartarmat misigisaq aamma sakkortuvoq. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasunut Ulrik Blidorf eqqartuussissuserisuusarpoq. Eqqartuussinerlu naammassineqareeraangat ajornartorsiutaasartoq takusinnaasarpaa. Ingerlaqqinnissaminnik ikiorneqanngitsooqqasut taakkua malunnartumik atornerluinermut saaqqiaasarput, imigassamik atornerluinermik, kiaroorniutinulluunniit. Ajornerpaamilu aamma immineq taama kinguaassiuutitigut atornerluisunngortarput. Taakkua ikiorneqarnissaat taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq. Eqqugaasimasut ikiorserneqarsimatinnagit kingunerluutit annertusinnaasarput. Apeqqutaalluinnaqqissaarluni sumiinnersut ilaatigut naapittarpakka imaluunniit oqarasuaatikka attavigisarpaannga. Suliaq naammassereeraangat sullikkunnaaraluarlugit. Kisianni ikiorneqarnissaat taanna pingaarutilerujussuaq kingorna ersittarpoq. Erseqqaartorujussuuvoq ikiortariaasartut. Eqqartuussinermut atatillugu meeqqat akuugaangata video atorlugu immiussisoqartarpoq. Qulaarpaami Qanoruup kinguninngua kinguaassiuutitigut atornerluisarneq pillugu aallakaatinneqartussami itinerusumik paaseqarfigisinnaavarsi. Kalaallisut tassuuna nalunaaqutaq 19.30 arfineq-pingasut qeqqaniit, qallunaatullu nalunaaqutaq 20.30 qulingiluat qeqqaniit. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorneq peqatigiilluta unitsitsigu. Taamatut qulequtsiilluni tallimanngorneq maajip arfineq-pingajuani nalunaaqutaq ualikkut marlunniit Nuummi ingerlaaqatigiittoqalerpoq. Ingerlaaqatigiinneq Katuamiit aallartissaaq Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani oqalugiarnertalimmik naggaserneqassalluni. Kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarnerup akiorniarneqarnerani ingerlaaqatigiinnissami aaqqissuisuuvoq Kommuneqarfik Sermersooq. Kalaallit Nunaanni Neriuffiit Kattuffiat siunnersuisarfiliorniartut pilersaarusiorlutik aallarnisaleruttorput. Det er jo vores erfaring, at det hjælper sundhedsvæsenet at både læger. Ataatsimiinnermi Kræftens Bekæmpelsemeersut aamma Realdaniameersoq siunnersuisarfimmik pilersitsiniarnermi peqataapput. Aamma napparsimasut sinerissamiit Nuummukartartut najugaat alakkarneqarput oqaloqatigineqarlutillu. Nunatsinnilu aningaasaliisoqaraluartoq Neriuffiit Kattuffianni siulittaasoq neriulluarpoq. Uagut nammineq maani suleqatigilernikuusagut Kræftens Bekæmpelseminngaanniit aammalu Realdaniaminngaanniit taakkua peqatigalugit paasiniaaniitsinni una ersarissumik oqariartuutigalugu Naalakkersuisoqarfiup soqutigiuniup aamma taakkua aningaasaliiffigerusukkaat suliassat taamatut maani nunatsinni nappaammik kræftimik atugaasunut siunnersuisarfiusinnaasoq. Tuluit Nunaanni Inatsisartunut ullumi qinersiviuvoq. Qinersiviillu ammaqqammereersullu partiit siuttui qinersiartorput. Tuluit Nunaanni ministeriuneq David Cameron qinersiartoreerpoq, aamma Cameronip unammillertaa Ed Miliband sulisartut partiianni Labourimi siulittaasoq Justine Thornton aamma qinersiartoreersimalerpoq. Inunnik isumasiuinerit takutippaat illuatungeriit naligiittorujussuusut. Qinersineq ammarneqaliivissoq nuna tamakkerlugu isumasiuisup Lord Ashcroftip kisitsisaataasa tamanna takutippaat. Tassami partiit annerit taakku marluk tamarmik immikkut 33 procentinik taaguunneqarnissaat ilimagineqarami. Inuit 3000-it isumasiuinermi apersorneqarput. Tuluillu Nunaanni naalakkersuisuutitaqarusuttut siuttuussappata partiinik allanik suleqateqartariaqassapput. Qinersinermilu inernerit aqagu aatsaat saqqummiunneqarsinnaassasut nalunaarutigineqarpoq. אני בטוח שאף אחד לא מופתע שהמשא ומתן הזה, Israelimi ministeriunerup Benjamin Netanyahup naalakkersuisussatut piukkussani toqqaqqammerpai. אבל זה מתחיל ב-61. Partii talerperlerni inissisimasoq inuiaqatigiissutsimillu pingaartitsisorujussuaq Jødisk Hjem partiillu inuiaqatigiissutsimik pingaartitsisut minnerit allat peqatigalugit naalakkersuisooqatigiinnik Netanyahu pilersitsivoq. Partii Jødisk Hjem suleqatigalugu Netanyahu naalakkersuisooqatigiliorsinnaanngorpoq. Partiiami Likud Israelimi Inatsisartuni 30-nik marsimi qinersisoqarnerani ilaasortaatitaqalerpoq, Jødisk Hjemmilu arfineq-pingasunik ilaasortaatitaqalerluni. Netanyahup naalakkersuisooqatigiivi taamaasillutik Israelimi Inatsisartuni amerlanerussuteqaqqalaarlutik naalakkersuisooqatigiilerput. Tassami Inatsisartuni ilaasortat 120-usuni 61-inik ilaasortaatitaqaramik. 61 פלוס, מספר עוד יותר. Isorliunerusunut atisanik assigisaanillu nammineq kajumissutsiminik suliaqarluni atisanik nunatsinnut nassitsisareerpoq. Maannalu nunatsinni isorliunerusunut atisanik katersuiniartoqaraluartoq nassiussinissamut atatillugu Kaavu malinnaaniarsarivoq. Nunatsinniit nunaqarfinnit ikioqqusunik Kaavu Street attavigineqartaannarpoq. Karsillu 80-it missaanniittut nassiunneqariaannanngorput. Royal Arctic Linep akeqanngitsumik nassiussinissamut akuersaarnera nuannaarutigaa. Taamaasilluni Qaanaamut, Illoqqortoormiunut Tasiilamullu atisanik nassitsisoqarsinnaanngoraluartoq Kaavu katersuiniarnermini atatillugu assartuiniarnermik akimmisaarfeqarpoq. Qajaq ineqarama. Ilaanniluunniit Aalborgimut kalaaginnarlugu utertarpunga puussiarsuit marluk assersuut. Taava sukkilikka banegårdimiit angerlaassinnaanngilakka taxanngikkuma. Taxanullu tamatigut akiliisarlunga 120 kroner. Taavalu saaffigineqartuarama nunatsinninngaanniit atisannguanik ikioqqusoq. Massakkut eqqarsartulerpunga atisat Kalaallit Nunatsinni inuiaqatinnguakka atisanik taatsiivissimavoq. Katersuiniarnermut atatillugu soqutiginnittut aningaaseriivimmi Quantumik ammasoqarpoq, ikisorusuttut uunga ikisinnaapput, registreringsnummer 9070, kontonummerilu 1625 22 65 34. Aallakaatitsinitta ilaanni oqaatigaarput Qularpaa unnummut aallakaatinneqartussaasoq, tassanilu sammineqassaaq kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliortarneq. Oqallitsissallunilu suleqaterput Nuunu Isbosethsen. Siullermilli silamik ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq, uagullu aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarniarisi.